Alhamdulillah, Tuhan sudah mempertemukan kita pada malam yang berbahagia raya ini. Nyoe nyang bajée-bajée nyoe na nyang hana jeuet basa Aceh? Ada. Pak gampông keu basa Aceh han jeuet? Simeulu. Oh, meunyoe Simeulu beutôi bacut lah, kupike gampông payah bakong sapat angkée deh. Nyoe payah bakong han jeuet keu basa Indonesia ka piôh keudeh. Ka jok bajée-bajée keu lôn keudeh. Meunyoe Simeulu hom lah, hai cupo ka. Ai Simeulu keudeh jiôh ipai. Ibarat lé ipeugah bab basa Indonesia teubi-teubi awak nyan ka. Jadi, alhamdulillah, adik-adik mahasiswa, kalian telah berada di Pidie Jaya, bil khusus di Kecamatan Jangka Buya, dalam jangka waktu ada sampai 20 hari sudah, belum? Lebih? Sebulan sudah. Hari ini kapan pulang? Senin. Ini pulang ke Banda Aceh dulu atau pulang ke kampung halaman dulu? Oh, Banda Aceh dulu, dikira, dihitung mana yang harus bayar ke apa, ke kelompok atau yang utang-utang, baru bisa balik, ya. Siap. Jadi, alhamdulillah, inilah keragaman di Pidie Jaya. Yang kalian-kalian ini belum pernah datang ke Pidie Jaya, khususnya di Kecamatan Jangka Buya ini. Sebelum tahun ini dan sebelum-sebelum itu, ada kalian datang mari? Tak ada? Alhamdulillah, di Pidie Jaya dengan segala keberagaman yang dimiliki oleh masyarakat Pidie Jaya, nyoe adoe meutuwah Pidie Jaya nyoe nanggroe ulama. Nyoe masjid nyoe penuh dengan sejarah dulu sebelum kalian lahir dan sebelum saya berada di sini. Ini pesantren semua. Ya, pesantren mandum-mandum rot di pesantren, pesantren rot di. Ni, ni. Nyoe komplek rayeuk nyoe. Nyoe umi kah? Ya, umi-umi nyang geuteupeue. Ini dulu pesantren besar di sini. Muridnya ratusan. Ya kah? Terakhir muridnya dengan segala perkembangan zaman, gadoh ladôm, gadoh, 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 nyoe neuk pudeb lom. Jadi kalian yang enggak-enggak lewat pegawai ke depan jadi santri di sini, bisa? Bisa. Awak nyang ukeue ka iteumé pegawai tu, Pak. Kenalkan dulu saya, saya adalah orang di Dayah Darul Munawwarah. Pernah ke Dayah Darul Munawwarah, Kuta Krueng, dayah terbesar di Pidie Jaya sana? Belum? Dayah Darul Munawwarah, Dayah Abu Kuta Krueng. Lôn salah sidroe daripada alumni Dayah Darul Munawwarah. Gampông asai lôn di Geudong Pasé. Lôn di Cupo, gampông Geudong deh. Lôn jak beuet bak Abu Kuta Krueng. Lôn meukeuluwarga keudeh u Meuraksa Meureudu. Bak iteut-teut adé kak na. Hah? Adé kak na, adé kak la, adé kak tôn, ideh bak lôn iteut. Meureudu. Ha, maka jih droe-droe nyoe ya agam-agam, empat ya agam-agam, nyang meunyoe na neujak-jak u Meureudu neupiôh bak lôn beuh. Hai gadoh pajoh adé Jangka Buya, bék ôk adé. Ideh bebere adé. Bebinoan. Tiga tapajoh, nggapah bah tu. 30 ribèe saboh. 45 ya ubit. Jadi lôn, lôn gampông sideh. Saya adalah murid daripada Dayah Darul Munawwarah. Kemarin itu, oleh ketua kalian, sahabat saya, yaitu Bapak SE, Dedi Saputra, SE itu, S padub lé nyan, peue S1, S2 jih? S padub jih? S1, SE dia. Ha, oleh ketua kalian, sahabat saya, SE, dia datang ke pesantren saya untuk mengisi acara pada malam yang berbahagia ini. Sebenarnya lôn malam nyoe adalah sebuah kehormatan bisa berbicara di hadapan anak bangsa yang akan hidup melayani negeri ini. Kalian akan menjadi camat kemudian hari, pengganti camat, camat nyang bunoe kon, agam jih. Awak kah singoh, bèk teungangak-teungangak. Nyan beutingat keu na kajak nyang ka buya uroe jih jameun teh dara-dara keu kajok teuteureukah keu cupo bèk oh. Bèk teh jeuet keu camat ka pajoh keudroe keu mandum. Ha, ka deungoe? Oh. Yo, awak kah singoh jeuet keu polwan. Ah, nyang jeuet-jeuet keu polwan, teuntèe meurumpok awak kèe bèk le that lakèe pèng ka drop. Bebe pah mantong. Na ka deungoe? Oh, awak kah jeuet keu awak Bappeda, jeuet keu awak keuangan di nanggroe, Bappeda nyan, seurap aspirasi masyarakat, peue nyang peureulèe tabangon. Lheueh seurap aspirasi masyarakat, kamé beutrok kantô bupati, bèk tutoe layang sagai kamé, lheueh ka pasoe program droe keu keudeh. Teungangak, teungangak. Na ka deungoe? Oh, bèk na, tan tingak keu. Jadi, alhamdulillah, Tuhan telah mempertemukan tanyoe di hadapan majelis mulia, yaitu di hadapan Masjid Kecamatan Jangka Buya. Kalian mungkin akan teringat satu masa kalian pernah dipurnatugaskan ke Jangka Buya ini, karena gampông paling aneh nan itulah Jangka Buya. Ya kan? Hana nan di donya nyang na lagèe nyoe, saboh sagai nyoe. Saboh teuk di pat di Rusia deh. Waboh sagai nan gampông nyang Jangka Buya. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana di atas syariat beliau kita hidup, di atas syariat beliau kita mati, insya Allah, di atas syariat beliau kita dibangkitkan kelak di yaumil hisab. Yang terhormat, yang mulia Raja Imum. Raja Imum tahu Raja Imum? Raja Imum adalah imum cik masjid, ulama yang berada di lingkaran masjid ini. Itu namanya Raja Imum, bukan Raja Iblis. Raja Imum. Itu dengan Raja Iblis. Kau Raja Imum. Ya. Dan alim ulama nyang na di sagoe Jangka Buya. Bil khusus penghormatan yang teristimewa kepada Bapak Camat. Yang Bapak Camat bunoe kon tadi telah memberikan sedikit wejangan 15 menit, 10 menit yang telah berbicara di hadapan kalian adalah Teungku Camat yang bunoe kon peugah ba sinoe. Ada kenal tadi? Ada lihat di ngomong-ngomong Teungku Camat? Ada? Dia cepat-cepat kali ngomong saudara-saudara kaum muslimin, saudara-saudara, asoe syurga, saudara-saudara. Rab han di, rab han teupeue, ha? Madah han teupeue-teupeue nyang keu nyang camat tayong hai. Yang terhormat para muspika kecamatan, baik dari Koramil atau pi dari pihak kepolisian. Yang terhormat Geuchik Gampông, Ketua Forum Geuchik Gampông yang telah mensupport acara nyoe sehingga acara pada malam yang berbahagia raya nyoe terlaksana dengan sangat meriah. Dan perlu diangkat jempol bahwa Kecamatan Jangka Buya mungkin salah satu daripada beberapa kecamatan di Pidie Jaya yang ada mengadakan acara yang begini besar. Kok di Meureudu sana ada acara, adik-adikku sekalian, tapi acaranya di meunasah langsung. Ndak ada acara kayak gini macam-macam ni, ndak ada perato, ndak ada pakai baju, pakai baju hijau pakai. Cuma acaranya di tingkat meunasah, di tingkat gampông, paham kan? Jadi kalian ini termasuk orang yang sepakat, orang yang saboh peue, saboh kheun ngon ketua Ipeumaja bunoe, Bapak Dedi Saputra, untuk melaksanakan sebuah event besar. Ini akan menjadi catatan sejarah bagi kalian. Hadirnya kalian ke Kecamatan Jangka Buya bisa mewarnai kecamatan ini untuk bisa terus melaksanakan event-event ini sampai tahun-tahun ke depan. Amin. Yang terhormat, yang termulia kepada Ketua IPMAJA, ya, IPE, peue kheun IPE? IPMAJA, Ikatan Pelajar Mahasiswa Jangka Buya, Bapak Dedi Saputra, ya. Ya, dan beserta jajaran yang telah berpulang dari Banda, yang telah berpulang bukan kehadirat Allah, ya. Yang telah berpulang dari Banda Aceh untuk melaksanakan event ini. Ka. Bil khusus kepada tetua-tetua, para alim ulama, para sahabat-sahabat yang hadir pada malam yang berbahagia raya nyoe. Salam takzim, salam mulia dari kami Pidie Jaya. Selamat datang dan selamat pulang nanti hari ke Senin untuk para adik-adik kami yang kalian akan pulang seluruh Aceh, yang akan menjadi kenang-kenangan hidup terindah pernah ditinggal pergi di Jangka Bu. Ya, nanti balik lagi. Ini mama-mama kalian yang pernah menginap hampir 1 bulan, titipkan salam dari beliau, dari mama kalian, bawakan salam dari mama sini kirim ke sana, dari mama sana kirim kemari. Ambil oleh-oleh yang bisa diambil, kok nggak dikasih, ambil aja terus. Bisa? Jangan berupa barang, tapi berupa pengalaman hidup. Ya kan? Jadi, alhamdulillah, nyoe pada malam yang berbahagia raya nyoe, ka taduek siat, tapeugah haba siat, meu 10, 20 minit baru tawoe. Berhubung jam pun sudah menunjuki jam 11.30. Ya kan? Jam 11.30, jam-jam 12 kurang 10 kita break, kita pergi terus, kita berangkat terus. Oke. Lôn tuan adoe, saya adoe. Saya tidak menyesal tidak sekolah, tapi rasanya belum cukup hidup ini tanpa ilmu. Saya sekolahnya SMP toh, enggak seperti kalian. Awak kah panyang-panyang kajak sikula, lôn SMP toh kujak sikula. Uroe nyoe lôn meunyoe kujak daftar, han itueng lé keu SMA ka tuha. Saya SMP toh sekolah. Ndak ada SMA. Kok pun mau daftar SMA sekarang, ndak mau lagi orang guru tu, ndak terima, saya udah tua. Menyesal saya ndak sekolah dulu. Kalau saya sekolah dulu, mungkin hari ini saya sudah menjadi camat. Mungkin nyang peugah haba bunoe kon camat jih, camat nyoe. Malong roh hana kujak sikula awai. Jak sikula SMP tok saban awak droeneuh cit. Kon awak nyoe, awak nyoe panyang-panyang bacut. Na keuh pura-pura ka semester padum, semester padum awak kah ho? Semester 8. Berapa lama lagi jadi S1 kalian? Hitungan bulan. Selamat untuk kalian. Ha, semoga semua lulus. Yang peureulée-peureulée kawin, jangan kawin dulu. Tunda dulu. Ha, kalau bisa bilang sama tunangan, "Bang, bék lé tameukawin, tanyoe cita-cita masih panjang, umur kita insya Allah masih panjang, saya sehat-sehat kok," bilang itu. Ya kan? Jak sikula ilée. Bék bagah-bagah that meukawin, karena tem meukawin tu bék tapike piôh tem meukawin ka seunang aju kon. Leubeh-leubeh lakoe meurumpok cit lakoe teungak-ngak ai lagée lakoe jih idong. Aneh jih lakoe. Oke. Dia bilang dia bawa cinta, dia bilang dia bawa harapan, dia bilang dia bawa doa dalam sajadah, akan kutulis namamu di sajadahku, oh bestie. Até peuduek kru mipoh. Nyang keujeuet lakoe awak kah, pesan saya untuk kalian-kalian, kok pun kalian kawin, jangan mau laki-laki lebih muda dari kalian. Ndak usah. Usahakan jodoh kalian orang yang lebih tua dari kalian. Tua sedikit lebih baik. Kenapa? Meunyoe tuha bacut lakoe, adak ipoh hana that brat. Hai tuha bacut lakoe. Adak ipoh hana that brat. Meunyoe lakoe muda that-that, wah, nyoe juga isoh keumah-mah. Ya meunoe beutôi. Tupat boh soh ta. Meunyoe lakoe ka tuha pandai tupat boh soh lagée nyoe. Ya kan? Ai boh soh hana tupat lé. Ya. Nyoe keu ureuëng inong gampông nyang ka na lakoe, kuat peusan sagai malam nyoe, kuat peugah sagai bék kayém neumpake ngon lakoe. Kaya kon-kon mahasiswa lé. Bék kayém neumpake ngon lakoe, ka jeuet nyan ngon lakoe nyan bismillah sampai tuha laju keudeh. Bék saat paké lé ngon lakoe, ka dipeugah bak lakoe hana seunang, ku meukawen ngon droen, seulama ku meukawen ngon droen hana bahagia, ku sapeue ku hana neubi, aneuk ka nambah. Ku sapeue hana neubi. I lakoe tanyoe cit lakoe hana péng, bék kayém that neudhot. Lakoe teutam kawen phon cit ka teungak-ngak bacut. Meutamah tadhot lom tiep uroe keunong dhot bak Ibu Kartini lakoe. Sabe-sabe, sabe-sabe keunong dhot akhé buet lakoe tanyoe ka teungak-ngak ka bangai aju-aju. Teuh bloe pupuk kon pupuk geupuwoe lhok geupuwoe ka bangai keu. Aduh peugah lakoe hana beureh sabe. Ka jeuet nyan lakoe dak hana-hana beureh. Kiban tapeugah teuma ka nyan jodoh geubri lé Tuhan, tasaba-saba aju. Nyoe lawét nyoe péng cit ka hana ureueng agam, pane na péng meuseujih contoh lakoe, pane péng, hi meudah nyang na péng. Nah? Hai hi meudah nyang na péng, beusayang teuh keu lakoe bacut, sayang peue hana keu lakoe lé. Sayang, neumeudoa mantong bak Allah beusehat, panyang umu, beumudah raseuki, neubék lakée-lakée taleuek adat tuha bacut ka keu tuha keudeh. Ka hana peulaén teuh-teuh cirit, na soe jak peungon teuh. Peukeupeue panyang that neuya target teuma. Teuh-teuh cirit na soe jak peungon tanyoe tu, blah noe geuh nyan teuh jaga bèk blah deh. Lheueh tatuek ban deuh hantu cru taplueng. Kan? Itayang lé hantu toh ureueng sidroe kacok lakoe kèe keudeh. Bèk lakèe-lakèe taleuek bak lakoe nyang ureueng gampông nyoe. Ka jeuet nyan ju suami, ka jeuet nyan bismillah ju keudeh. Dak gadoh peugah hana bahagia, tapi dak gob hana bahagia cit, mai gob hana ikuk hana deuh tadeungoe teuh. Ka jeuet ju nyan lakoe, lakoe cit lakoe hana péng, lakoe lawét nyoe buet nyang na hék, nyang na hék teugai. Péng cit ka tan na neukalon peureuté lakoe ya keureuja bak neuheun na, geukeumeukueh siuroe sintu. Cak bubenoe geumé. Watèe geupeuteungoh cak tantang rayeuk cak ngon ureueng. Péng ubit ibi 100.000 péng. Nyang bak 100.000 péng buet teuh uroe tanyoe ureueng inong beuhabéh péng beugöt bacut. Bèk na péng 100.000 kaya bloe paket Axis 15 GB. Mampu dah. Awak nyoe ka paket, paket kalau ureueng lawét nyoe jai that habéh keu paket nyoe. Paket HP dum habéh nyoe. Bèk neukira peue nyoe peureté-peureté nyang tuha-tuha pih main HP. Nyang muda-muda cit leubeh. Geupeukira aju paket. Bèk saat ka peusan lé barang bak online, mampu atan. Saat ka peusan lé bak online, bak Lazada, bak Shopee, beulanja murah. Ai jak lé awak ninja, imè geureuboh dua boh, imè tong dua boh, imè jak, oh, ya awét rata gampông. Kai tanyong bak ureueng-ureueng duek bak kios. Ho neujak, Bang? Kujak intat barang. Supo. Ata Kak Nurbaiti. Kak Nurbaiti, bah. Pat rumoh geuh. Oh, rumoh Kak Nurbaiti meunyoe neujak blah deh neuheun payah neumè tutue droeneuh seukreuteueng. Nyan dub jiôh rumoh u dalam keudeh. Teuh takalon geupeusan barang-barang bak online, teuh tabaca BO sagai barang binoe meutuléh inan, "Cepitan ketiak syar'i." Ngon beuet-beuet bulèe geuti, rupanya. Ha? Ngon beuet-beuet bulèe geuti geupeusan, meunan ni sagai cepitan ketiak syar'i. Tanyoe awak na agam nyoe peureulèe beuet bulèe geuti, tanyoe awak cok jupeng grip peuduek. Abang sapa geucai teubiet. Ha. Jadi tinong hai teupeu ji bahasa Indonesia ji. Ngak-ngak teungak-ngak. Hai teupeu ji. Nyang keuh susah cit dia orang peugah bahasa Indonesia ke. Meunyoe bahasa Aceh susah cit, kadang lôn ureueng Aceh. Dan lôn hana sikula lôn, kan hana sikula meudeh SMP sagai kujak sikula saya, sekolah ya SMP. Tapi hana tateungangak lôn kan, na brat teungangak lôn. Hana brat kan? Dua atau soe brat? Meunyoe na lôn 10 teungangak, awak kah 15. Bri brat awak kah lôn. Saya biarpun sekolah-sekolahnya ndak tinggi-tinggi kali, tapi alhamdulillah saya sudah dua presiden bertemu di Istana Negara. Apa ke? Kurang. Baik-baik dulu ni. Apa khabar tak ada? Baik dulu. Ya. Saya biarpun sekolah-sekolah ndak tinggi kali, saya SMP sekolah karena saya berangkat ke pesantren, saya sudah dua presiden saya berangkat ke Istana Negara. Tahun 2014, saya berangkat bersama Abu Kuta Krueng dan Abia Kuta Krueng dan almarhum Allahyarham Walid Marhaban berangkat ke Istana Negara di atas undangan Bapak Presiden 2014 lalu, yaitu Insinyur Haji Susilo Bambang Yudhoyono. Nyan presiden teungoh awai kan. 2014 kamoe beurangkat keu Istana Negara. Yak meurumpok Bapak Susilo Bambang Yudhoyono buka puasa bersama di Istana Negara. 2009 baroesa, 2019, 2019 kemarin, waktu pemilihan Bapak Presiden Joko Widodo dengan Bapak Presiden Prabowo Subianto oleh Jakarta mengundang 61 ulama Aceh berangkat ke Istana Negara untuk menghadap Presiden. 60 orang ulama, satu orang teungku biasa. Ini orangnya. Apa keuh? Na brat teungangak gua ngon keuh? Brat keuh. Saya sekolahnya SMP, tapi alhamdulillah dengan berkat pesantren. Makanya gai peugah lé Teungku Maknum bunoe. Lé Teungku jeuet peue bunoe? Kon Teungku Maknum, Teungku Kumala. Geupeugah lé Teungku Kumala, geujak beuet bunoe ka? Nampak nyan, contoh lagèe nampak nyan Teungku nyan. Nyan hi sagai lagèe nyan, singoh kiban ulama nyan. Nampak ya ubit ah. Bos. Nyan cara hôi Teungku nyan keu nyan jih. Hah? Nyan ulama rayeuk kat singoh, insya Allah, ha. Sabe-sabe baroekon takalon bak HP nyan Teungku nyan, Teungku Maknum kon. Nyan wan Teungku Maknum nyang bak Abi Haji Niem, nyang baroekon droen kalon HP geupeukaru lé Abi Haji Niem, nyang empat ureueng, bèk dikira soe droeneuh, bèk dikira nyan awak kira, awak kurung kira. Bèk na kira droe jurông ada nyan. Kon. Jadi kujak peugah sagai nyang ubit-ubit kujak beuet. Nyoe bebe wakah nyang duduek dua-dua nyoe kajak beuet na kadeungoe. Gadoh di gampông nyang ka buya nyoe sabe ka duek empu dah. Adoh jaga gampông sabe bebe wakah na kadeungoe. Kajak beuet lé ureueng raya. Sikula hana payah payah that hari SMP ka jeuet tamat jak beuet u. Hana payah jaga mak di gampông. Hana payah hari tingat keu mak, hana payah. Meudoa mantong mak sehat, panyang umu, beumudah raseuki geuh. Teutek kawoe wakah kana lé adoe keu saboh ka jeuet. Empu tan. Kajak beuet na kadeungoe. Nyoe nyang peuratoe ukeue inoe bèk lé lôn, wakah. Meunyoe ka beurangkat pesantren, até ka peuratoe inoe. Nyoe bak duek inoe kon mangat kon. Semua mata tertuju kemari. Nyoe sidroe watèe sinoe taduek bak kursi nyoe lom. Nyoe nyang gadih-gadih mata keunoe, nyang gadih-gadih, nyang gadis mata kemari, nyang gadisnya mata kemari. Nyang tuha-tuha keunoe mata, nyang janda cit hana boh-boh. Oh, mangat taduek inoe ureueng nyoe. Pak gurèe-gurèe teuh mandum. Pak Teungku Camat. Empat gurèe-gurèe teuh mandum meukupiah mandum. Pat pih meukupiah mandum. Pat pih meukupiah. Empat pih meukupiah. Pat pih meukupiah. Ha, teurilé teuh Teungku tapancuri nyoe. Oh, mangat pada beugama. Nah, jadi lôn kujak sagai keunoe, pertama kubilang sama kalian, berarti kalian adalah generasi negeri yang sudah merintis jalan untuk menjadi ahlul negeri yang akan melakukan perubahan di negeri ini. Siap kalian tak? Siap, insya Allah. Berbakti kepada orang tua, berbakti kepada guru, berbakti kepada suami, minta doa sama Allah, biar ke hidup tenang, hidup bahagia, bisa menjadi pewaris di negeri ini. Nyang keu nyang kupeugah tok, lôn sikula hana panyang, lôn nyoe masalah sikula, talôn awak kadroe keu awak droe keunan bajèe-bajèe ijo, lôn hana bajèe ijo. Ya kan? Nyang bajèe alma mater nyan itu baju sangat mahal dalam hidup kalian. Orang bermimpi untuk bisa pakai baju itu, tapi mimpi itu kadang-kadang tidak tepat waktu. Gege kamoe han mungken sôk lé. Ha, itong lé kuliah kamoe. Saya pun kok mau kuliah, ndak mau terima orang kuliah tu, udah kadaluarsa. Kon? Makanya gunakan kesempatan. Bèk ilèe ka meukawen adoe, jangan kawin dulu. Nanti ke akan kecewa. Selesaikan dulu tugas kalian, nanti jodoh dikasih Tuhan belakangan. Raihkan cita-cita dulu, senangkan orang tua dulu. Nyang agam-agam, mahasiswa nyang agam-agam, bèk lé meukawen. Jak sikula beuleueh ilèe, beujeuet keu ureueng hayeue di nanggroe nyoe. Ingat jasa mak, ingat jasa ayah. Kalian di Banda Aceh membutuhkan biaya yang besar. Pane biaya nyan? Bak mak kirém kan? Bak ayah kirém, mak di gampông kadang-kadang meunyoe daerah-daerah barat selatan, meunyoe daerah-daerah jih kadang lam keulapak sawét geuminta péng. Watée uroe mak teuh geujak seumeumprot sawét gob, ngon yah teuh ngon Honda King. Yah teuh duek ikeue, ma teuh duek likot, geupidieng teng saboh likot. Meunyoe ilôn ngon droen jipike bom bunoh diri, ya, ureuëng nyang mé. Sayang that ma keuh. Sayang untuk mak, sayang untuk ayah. Siap? Siap. Berbakti untuk suami. Jangan menyesal ke kalau udah kawin. Nyang ka trôh-trôh watée ka jeuet meukawin. Bék tuha-tuha that pih, meunyoe tuha-tuha that soe keuneuk tueng. Tuha-tuha that meukawin, ka ukuran teuh jak mantong ka lagée bieng jak, binéh jak. Langsung beli. Ka lagée bieng jak, binéh jak. Meukawin bék tuha-tuha that. Nyoe ka han ék ka jak, ka han ék ka jak wakaf pesantren, ka beuet meusimalam. Di Banda Aceh na beuet wakaf? Ada beuet. Hai Banda, hai Banda Aceh. Ada beuet kalian? Malam, siang, hari? Malam. Toh seumeubeuet. Ustaz peue? Hana ka teupeue peugah sabab na peue hana ilée. Oh, teupeue keu wakaf habéh. Ya beuet na ka deungoe. Na ka seumayang? Seumayang. Ya agam-agam na ka seumayang? Na. Seumayang beuna. Berbakti kepada kedua orang tua. Berbakti kepada saudara. Jangan saling dendam. Jangan menjadi pengkhianat di dalam golongan, di dalam jamaah. Ini adalah tugas-tugas mulia yang sudah tabismillahkan menjadi amal jariah kemudian hari. Falillahil hamd. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan. Udeb nyoe panyang. Makna panyang, proses jih panyang. Biarpun udeb nyoe hana treb. Tapi pertanggungjawaban jih sangat treb di kehadapan Allah. Makanya, selama udeb jaga tuboh. Nyang keujeuet dikheun lé Teungku Husni Almuna, jaga tuboh. Keunan keu lagu-lagu nyan keunan jaga tuboh. Nah, ini syair penuh makna. Jangan terlena terhadap kehidupan ini. Nah, meunan. Jangan terlena. Ha, ka eu. Nyang keu nyan ngon di gampông, mak, dipikir. Maka keu haju geude. Ha. Makanya hidup ini jangan terlena. Nyang agam-agam, bék layoh, bék layoh. Nyoe nyang peureté-peureté nyang agam-agam ka na puasa. Beuna puasa ukeue nyoe. Aneuk muda beuna puasa ukeue, bék lam puasa hana puasa. Alasan sakét lambung, hana paih pruet asai ka puasa. Inoe hai kan geuadée kunyét-kunyét ju ilée geujieb, nak puléh. Bék malasan teungoh hana puasa. Ya inong-inong lagée nyan cit. Puasa, seumayang. Memang tanyoe hai tem gét that ilée, karena pakon tanyoe udeb di kalangan bebas hai tem gét that ilée. Dakwah nyoe untuk mengajak untuk kebaikan, sagai nyang ka beuet meunyoe peureulée kebaikan payah jak beuet. Majelis taklim, majelis ilmu, majelis tauhid, majelis kajian ilmu, itu baru persoalan untuk merubah diri manusia. Nyoe gét-gét malam nyoe meuseu umi-umi nyang na di nyangka buya. Droen beuna jak beuet cit, kan jak beuet bak majelis taklim, gét Sirul Mubtadin, gét Tasafi, lanjutkan. Nyang pat dayah Walid Kiran ubé raya, jak jok beuet aneuk keunan, na deungoe? Na jok beuet aneuk keunan? Ha, nyang pat dayah Abu Samsuar na ubé raya, nyang pat dayah Abu Mukhtar na ubé raya, nyang pat dayah na Teungku Zulfikar na ubé raya. Jok aneuk keunan. Tanyoe cit hai tem that, memang hai tem that gét ilée ngon dakwah, tapi dakwah nyan untuk mengajak kepada kebaikan. Nyoe ureuëng khususnya ureuëng mak-mak deungoe meuseu. Ngon lôn hana payah na peusaleh-saleh droe na ri. Lôn han jeuet kupi saleh-saleh. Dan lôn kon teungku that, kon ulama that lôn. Bék neupike lé droeneuh sang Walid Meurasa nyan geujak beuet di Kuta Krueng gét-gét Tusop sang teuh peugah haba, gét-gét Abati sang, gét-gét Abi Haji Niep sang kon. Ilôn gét droe ku. Nak kira gét-gét Abati, gét-gét Abi Haji Niep kon. Tusop teuh geupeugah haba meuilmiah, Tusop teuh geupeugah haba teuklik ureuëng, itamong lam até, iék lam ulée, itreun u mata, rô ie mata, teuh Tusop peugah haba kon. Maka jih neuyue bak lôn, neukheun bak lôn droeneuh Walid, neupeugah haba bék beuteuklik kamoe beulagée tusôb. Hase kée meudroe ku haweueh. Apa klik droe pu dan. Ngon lôn sampai neuk aweueh hari bék neuk klik hari. Ya peuté seumayang mata beuna ka jeuet, tôb ulée beuna ka jeuet, taat keu lakoe beuna ka jeuet, nyan jak beuet meusaboh watée. Na jak beuet. Puroh. Oh, ya gampông ilée puroh. Rabu pat beuet. Jurông ara soe seumeubeuet. Ku pikar. Na jok seudeukah. 2000 sapo, ha? Jok siat 2000. Pakai teungku teuh geuwoe jak seumeubeuet, teuh geusuet amplop, geu ureuëng jak weng iteubai, 2000 meudum. Tapi hana peue-peue keu nyan nilai. Lôn nyang peunteng beuna neujak beuet meutan saboh watée ka laga. Malam nyoe hana payah nak saleh-saleh droe, hana payah saleh that hari, nyang peunteng na perubahan baju ka jeuet mantong. Na neuseumayang ka jeuet mantong. Hana payah hari awak jangka buya lôn kudakwah lôn malam nyoe singoh lusa teuh kujak lôn kuyak lewat-lewat kuyak saweue wali kiran. Awak jangka buya ka pakai cadar mandum. Ka pakai cadar. Umi ya. Awak jangka buya teuh kulewat lôn ukeuen teuh kujak bawa wali kiran kujak bak Abi Zulfikar ka pakai cadar mandum. Itu nyang lé ureuëng pakon pakai cadar awak jangka buya. Lé geudakwah wali meurasa ka sadar mandum. Ka pakai cadar mandum. Bada-bada payah pajoh rayeuk pakai perontok. Hana payah hari. Idroe na geudroe mantong, akai beugöt mantong bacut, ngon cara bék meupaké. Ngon lakoe bék meupaké, seumayang beuna. Bék saát ka kheun lé keu lakoe. Aneuk hana ganteng pih peudaleh lakoe. Etek hana ganteng aneuk kheun lé keu lakoe, sinyak hana hilong, hidrau aneuk. Hana ganteng, raya-raya igoe teungoh. Kon sakét até lakoe. Iban sakét até lakoe tapeugah aneuk teuh hana ganteng raya-raya igoe teungoh. Tapi lakoe teuh beu lagée nyan, kiban tapeugah mah. Soe ci beuhi, beuhi gob. Kok ka kheun lé lakoe, lakoe bangai meukeurô geuh. Bék sabe keunong hantam lakoe, uroe malam keunong keutubah. Geujak u meuseujid keunong keutubah, geuwoe u rumoh keunong keutubah. Keutubah pih hana piôh-piôh. Tiga goe peudeh miet teungoh jeuem barô lôn. Kai lakoe kurang kuat laki bak geudeungoe keutubah. Ka jeuet neupiôh keudeh, akai beugöt bacut. Nyoe karab puasa. Neutagun ma na, neumita alat-alat untuk neupeusiap puasa mantong, bék neujak kira meurayeuk that. Péng bék le-le that peuhabéh, tanyoe cit hana péng. Nyoe lawét nyoe hana péng lé, barokon na ibi-ibi péng jéh bacut, ibi péng PKH bacut. Nyoe geuchik pih hana ibi péng lé. Ho ka geuchik, na ibi péng ko lom hana lé. Na péng PKH mantong. Péng corona na mantong. Alé kabéh. Barokon jih ibi-ibi péng corona bék, lom nyoe kabéh corona. Neukalon hana ureuëng pakai masker meusidroe pih. Na sidroe tagampa pakai masker ah. Ai kabéh corona peue masker lom. Meunyoe peureulée saboh cok aju ata bak desya mantong. Cok aju ata bak desya mantong koh teungoh. Ha? Cok taloe nyoe sambung blah deh. Cok taloe jih sambung blah nyoe. Pakai aju. Nafah-nafah mangat tapeuleueh luwah jih. Nyoe hana lé péng, dak ada duit lagi dari pemerintah, kon han geubi, kabéh corona. Bék le-le that peusan barang bak online, bék saát nyoe buet lakoe, buet lakoe meubuet tan, teuh uroe gadôh geujak u blang keudroe geuh, gadôh geujak pula timon keudroe geuh, gadôh geukeureuja bangunan keudroe geuh lakoe. I peurumoh fashion tinggi that, sang gét bak peurumoh dewan deh. Lakoe keureuja bangunan, tingkat lhée lé dateueh deh, bak puncak seumeujid. Teuta treun seupôt aneuk dah ituri lé. Ikheun lé aneuk, "Ma soe nyan?" "Peue soe keu yah kah?" Ka itam deuh. Ha? Tarah aki mantong teuh seupôt tawoe ngon kupi tinggai. Rah jaroe ngon kupi tinggai. Inong fashion ka lagée ibu camat deh meupeue that. Apiôh keudeh. Hék that lakoe mita péng, gaji 100.000 siuroe. Tingkat lhée keureuja ipat bak puncak seumeujid. Teuh idong seupôt kon idong iteubiet seumén. Ék that lakoe. Geupiôh keudeh bék le-le that geubeulanja. Bék le-le that geupakék péng. Nyang na-na cok-cok péng bak 1 juta, bayeue 1,2 juta ka jeuet piôh keudeh. Lheueh cok péng nyan blah HP. Han puléh-puléh carông. Ladôm teuh geupeugah lé ma tuan geukheun keu meulintèe, "Bèk kacok hai ma sinong, jra that sigam." Peue urusan droeneuh? Péng laén pih han geujok lé lakoe lôn, cok-cok nyoe keudroe ku. Ngon peue tatong, ngon bulèe keutiek teuh. Teuh geupeugah lé ma tuan, ma tuan tabantah. Hai meulintèe, tanyoe meulintèe kreueh, kreueh urat takue na. Teuh tapeugah tanyoe bèk kacok, karena lakoe kah hana péng, hi mantong gèt hi gob kah. Bak mita péng keu kah. Ikheun lé meulintèe, peue urusan droeneuh, ya lakoe-lakoe droe ku. Man peucit neupeukawen, man bèk neupeukawen dari awai. Ma nyang paih meunyoe nyan meulintèe kon ngon nyoe tapeuduek. Sakét até teuh cukup brat. Ha, nyang jeuet-jeuet keu meulintèe gob, bèk lawan ma tuan lah. Na nyang lawan ma tuan na, lam kawan nyoe pih na, meuhan tatudi sagai. Ha, lawan ma tuan han jeuet. Ma tuan hormati, ma tuan hargai. Aneuk gob ka neutueng keu lakoe neuh, ma gob neutueng keu ma neuh. Bèk teungangak. Man gasa keuh hana gasa bahasa Aceh nyan, pane gasa. Kecuali bahasa Indonesia. Mamakmu, terimalah ke mamakmu. Ka hantom droeneuh. Hai tinggai pih sapat nampak sapat ngon bieng, sapat ngon lông tinggai nyan. Bahasa Aceh laju, beugöt-göt tayue ngon ma tuan. Ya agam-agam meunan cit. Ya agam-agam, ya agam-agam nyang galom-galom kawen, mita péng-péng jeuet meukawen, bèk tem kawen kajak peubloe leumo ma. Sai ka meukawen kajak peubloe lampôh yah. Sai ka meukawen ka peubloe neuheun saboh petak. Tok han jeuet meukawen lagèe nyan, kèe jeuet ku. Ci meukawen ngon ata droe. Mita péng-péng meukawen. Nyang lheueh meukawen, kira-kira ka na dua boh aneuk, lhèe boh aneuk. Mita na nafakah keu inong. Nyoe bèk lheueh meukawen, ka 2 thon meukawen, mantong pajoh bu bak rumoh ma tuan. Tai ka cok uroe ka peugah bak inong, "Ci kawoe bak mak lé ka eu guna geutagun." Dek meunan geutagun ka telepon lôn tapajoh bu inan. Sabé pajoh bu inan. Karab geutreun na Nabi Isa re mantong pajoh bu ma tuan. Geumita péng teuh uroe, jok keu ureueng inong péng, ureueng inong le peureulèe péng, nga peureulèe ureueng inong, ureueng inong le peureulèe péng nyan. Peureulèe keu beudak, peureulèe keu lipstik, peureulèe keu sampo, peureulèe keu skincare. Ka meuhai jih perawatan kan? Nyang gadôh peugah bak gob sabé inong lôn ka 2 thon kumeukawen hana hi droe lé ka lagèe teucroh hi. Peue lagèe teucroh ngon sapeue tai bi? Lheueh meukawen lagèe ikat leumo lam lampôh soh, i han peue tan. Geutanyoe ureueng inong pih tangkoi ngon jih ka dige, ka teulah, ka lagèe bacé lam sikula seumeujih, ka raya ulèe keu badan. Taduek surot han jeuet lé, ka jeuet keu peurumoh jih. Péng hana ijok. Ureueng inong le peureulèe péng, peureulèe keu skincare, peureulèe keu lipstik, peureulèe keu sampo. Nyang tuha-tuha peureulèe keu fresh care, culok-culok lam idong ah. Ka le peureulèe péng. Ngon ladôm ka tuha teuharé talakèe péng bak lakoe keu kacamata han sép péng. Kacamata ka kabor lom haré. Bloe pih 200, teutangieng ureueng hana deuh. Lom su na ureueng lam kawan ka ladôm pakèk kacamata lam kawan lông deuh keu kupiah tok, ureueng hana deuh. Gara-gara lakoe ka hana ibi péng. Lakoe-lakoe bi péng keu lakoe keu inong. Teuka na péng bèk bagah bèk meukawen laén. Nyoe. Ureueng inong nyang paleng dige geuteupeue lakoe meukawen laén, nyoe bukon? Nyoe, maka jih droeneuh ureueng agam nyang meukawen-kawen laén bèk geuteupeue-teupeue lé ureueng inong. Ka. Jadi nyoe persoalan hidup panyang, persoalan udép panyang. Ngon peue tameuudép? Wa bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Jadi payah mita ileumèe, payah mita amai, payah mita beukal. Beukal di dunia, cari di dunia. Beukal untuk akhirat juga carinya di dunia. Makanya jangan bolos hidup ini. Ciptakan suasana yang beruntung untuk akhiratmu lebih baik. Tanyoe tamita raseuki lam donya kèk kalian. Carilah rezeki sebanyak-banyaknya di dunia ini. Pertama, untuk kebutuhan diri pribadi dan untuk kita bawa ke akhirat. Kedua, untuk kita melangsungkan kehidupan di dunia ini. Peureulèe cit le péng. HP beulagak, moto teubeuna ngon tajak-jak, tajak saweue gurèe teuh, tajak saweue matuan teuh, tajak saweue syara teuh, tajak meu'en sigoe-goe, tajak haji, peureulèe péng, le peureulèe péng. Makanya yakin-yakin mencari potensi kehidupan di dunia ini. Kon ka ban jak sikula ka donya mandum kon. Karena ngon nyan tamudeb, ngon nyan tamita raseuki, ngon péng taék warab, ngon péng barô aset tabangun meunasah, tabangun agama, tabangun peradaban akhirat, ngon péng. Meunyoe hana péng han keumah, meunyoe hana péng na sansang. Nyoe teungoh hana péng teusansang, manok hai deungoe su teuh. Teutahôi manok, krrrr, hai jak. Ikheun bak ngon, hana seupuna sajan, peue ijak. Ci keuban na péng beuôk, na breueh beuôk bak jaroe ban tahôi, krrrr, ijak aju kan. Meunyoe hana péng, manok han teumaté. Maka jih beuna péng lam donya nyoe. Meunyoe hana péng, manok han teumaté. Maka jih beuna breueh lam donya nyoe. Peureulée mita péng, peureulée. Tetapi dengan cara-cara yang halal. Berbaik kepada orang tua, berbaik sangka kepada guru, berkiprahlah di dunia ini untuk mencari kehidupan yang bisa engkau manfaatkan untuk duniamu. Fatazawwadu, neupeugah lé Rasulullah, fa inna khairaz zadi taqwa. Cari bekal olehmu, sebaik-baik bekal bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara akhirat ini beda tipis dengan berbicara dunia. Dunia itu bisa dibawa ke akhirat, akhirat itu bisa jadi dunia, tergantung di niet geutanyoe masing-masing. Ini kalian telah dianugerahkan oleh Tuhan pemikiran yang jernih, pemikiran yang baik, kepandaian yang Allah taruhkan di hati kalian, manfaatkan apa yang Allah takdirkan untuk kalian untuk bisa meraih sukses. Pertama, sukses di hari ini menunjang kehidupan sukses di hari tua kelak. Jangan pesimis, harus optimis. Orang lain bisa, kita juga orang. Hidup ini, orang lain bisa, kita juga orang. Bukan kita juga bisa. Orang lain bisa, kita juga orang. Jadi, akankah berhasil? Insya Allah, harus yakin. Nyoe gét-gét droe nyoe yayang-yayang agam-agam, khususnya yai inong-inong nyang ka neujak keunoe di Jangka Buya nyoe, pengalaman seribu pengalaman yang telah anda timpa di sini bisa dikembangkan ke kampung halaman kelak. Orang di sini, akhlak kami di sini, kadang-kadang ada yang sedikit kasar, bukan kasar, itu kebetulan waktunya kasar saja. Tetapi akhlak kami sama dengan akhlak di negara kalian, di kabupaten kalian sana. Kami, kita sebangsa, setanah air, seakidah, sepemahaman, saudara kita dalam bingkai seiman dan seakidah. Amin ya rabbal alamin. Dari diri ulôn tuan, selamat di ateueh peue nyang ka lheueh neupeubuet di nanggroe Jangka Buya. Selamat kembali, selamat menyambut bulan suci Ramadan. Acara nyang lagée nyoe rupa, nyang meriah lagée nyoe rupa, kiranya akan diturut, akan dimeucontoh lé generasi-generasi KKN selanjutnya. Ini adalah keberhasilan yang sangat nyata nyang geungieng lé ureuëng-ureuëng chik dan forum geuchik se-Jangka Buya yang dipeubuet oleh para mahasiswa dan dimotori oleh para ikatan pelajar, ikatan pelajar, Ikatan Pemuda Mahasiswa Jangka Buya. Jadi anu kuteupeu lé kheun. Peue ka kheun meunoe? Hana kuteupeu lé peue? Dipromotori. Ham suji ijo-ijo lé awaknyan. Ya kan? Pokok jih awaknyan ikeue, awaknyan likot, tanyoe likot lom, ya kan? Jadi akan menjadi contoh yang baik di tahun-tahun depan. Insya Allah, tahun depan kalau ada acara yang begini macam, saran Teungku Panitia dan Teungku Ipe Maja, tahun depan kalau ada begini-begini acara, hadiahnya dibagikan sesudah dakwah. Karena kan masyarakat jih, ureuëng tanyoe ureuëng Aceh dumpat daerah. Meunyoe ka lheueh acara bagi dakwah, bagi hadiah, nyan geubalak laju keudroe geuh nyan tinggai-tinggai nyoe kan peureté-peureté seutia-seutia teuh sagai. Jadi meunyoe meudeh, ramé bacut teuk, meuseu beurangkasoe dakwah, ureuëng tanyoe hana geuyan peue deungoe, adak beuabu that pih nyan gak woe, gak woe ju nyan ka lheueh buet droe. Nyan geuh tanyoe galak teuh meunan-meunan akai, ka lheueh buet droe ka geureutok pinggang. Ya kan? Masalah gob tinggai ka keuhom mikirin. Kadang dak ureueng jak ban tujoh ka, geuan cit ban ék moto saban bunoe. Ban ka lheueh bu geuplueng ju bak moto geujak dong ju ikeue na. Ingat urusan droe geusagai, ingat meupingat hana idéh bak peujubuh hana urusan. Geukheun keu nyan lom geudong lam moto lom, kotrek peugawak kah. Ka hék dari tadong, padahai kon, gobnyan hana seutia. Gobnyan teuh lheueh bu jak ék ju moto Chevrolet dong ju ikeue. Tanyoe meubu hana nampak lé idéh. Ureueng Aceh lagèe nyan tanyoe, tanyoe lagèe nyan droe takai. Lheueh buet droe balap laju. Lheueh cok piala lé aneuk droe balap laju. Nyoe na tinggai lagèe-lagèe nyoe, na meudua ribèe droe takheun nyang seutia-seutia, nyang ka? Nyang ka hana teuh nyang seutia-seutia jih, nyang keujeuet bak piléh dara barô pih hana teuh nyang lagak nyang seutia, nyang kadang lagèe nyoe nyang hana-hana lagak cukôp seutia-seutia. Tapi tanyoe nyang lagak-lagak seutia hana. Ladôm nyang seutia nyan cit lagèe-lagèe mapéh hi. Nyang seutia. Beda kira awak ka gleh-gleh seutia nan teuh. Ladôm ureueng inong gleh-gleh, tapi akai gèt balon bili. Ukoran siga iuet teuh tinggai aki teuh ulèe-ulèe iuet. Ma teuh hanjeuet tapeureumeun. Keu ma teuh hanjeuet tapuwoe sakam 2 kilo. Teuh taneuk woe bak ma teuh ikheun, ho ka ho neuk jak? Woe bak ma. Puwoe bak ma. Aku saweue siat karena ka tom megang. Peue na puwoe keu ma? Ha, na teupuna pih. Ha, ci beuet jaroe lé. Ipareksa lé ureueng inong teuh. Ipareksa gèt bak bandara. Bèk tapuwoe saka, bèk tapuwoe péng keu ma teuh. Ipareksa gèt bak bandara lé inong teuh. Nyoe peue? Rukok. Nyoe? Kèh. Nyoe? HP cas. Ha. Nyoe? Lato-lato. Ipareksa lé ureueng inong teuh. Aduh. Nyang keujeuet nyang seutia nyan hana teuh. Nyang keujeuet nyang agam-agam, watèe neumeukawen, watèe bak mak neuh lé, mak jeuet nyoe keu meulintèe droeneuh. Bèk neumeukawen yue keudroe neuh lé, karena droeneuh han pat neuriwang lé, karena meukawen nyoe keubanyakan tiga tagai lam udép. Jadi bèk tapaksa that. Nyang inoe nyang agam tanyong bak mak ilèe. Nyang kira-kira keuneuk meukawen, ka na péng tanyong bak mak. Nyoe mak, jeuet keu meulintèe droeneuh, na tanyoe mak. Meunyoe na bismillah. Ladôm teuh lé tangkoi ngon tapriek droe teuh. Barokon han deuh atra nyan teuh lé tangkoi barô deuh. Meureuh sinong nyan. Ipajoh bu droe tok pingan péh tanyoe pinah. Na meulintèe nyan? Na. Ladôm meulintèe ban iwoe bak geutanyoe tinggai ipat ibarat. Ban iwoe bak geutanyoe trok bak cawan pingan asé peugleh luweue-luweue cawat geutanyoe asé rhah. Bajèe-bajèe tanyoe asé rhah. Tanyoe hana tayue, tanyoe ma tuha hana tayue. Tapi iteupeue, iteueng bak droe mak jilbab droe pat nyang ka kuto kuarah. Halkom droe pat karab-karab puasa. Ijak krong droe neuteuh, luweue cawat neuteuh nak kurah bandum. Na meulintèe lagèe nyan jih. Watèe woe ipuwoe capli keunoe bak tanyoe. Ipuwoe bawang, ipuwoe sira, ipuwoe boh kon. Peue nyang na diangkot keunoe ka lagèe aneuk droe teuh. Na meulintèe ladôm, lheueh woe bak tanyoe peue nyang na diangkot tanyoe keu jih. Peue nyang na diangkot tanyoe rumoh jih keudéh. Isom-som, isom-som. Ladôm inak cok capli meuseu hai tuho som laén lam pinggang isom gatai ka gatai keudéh. Keueung ka keueung keudéh. Nyang penting capli nyan beumpok po rumoh jih. Na meulintèe lagèe nyan na. Na lam kawan nyoe na. Mah taturi sagai. Kadang pih empat. Kadang pih empat ikeue nyoe. Kadang pih empat, kadang pih empat, han taturi sagai. Nyoe lagèe-lagèe aneuk muda nyoe, nyoe na pancuri lam kawan na, mah han taturi sagai. Ya kan? Kadang pih empat pancuri, kadang pih empat deh. Kadang pih lam seumeujid bau. Ka han taturi dia sagai. Nah, jadi nyoe nyang paling penting, hidup ini amar Allah dan nahi Allah taseumaté. Tanyoe ka neubi udép lé Allah, bahagia that neubi udép lé Allah, peutimang udép nyan. Mita beukal, fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ramé gurèe-gurèe teuh nyang tem peureumeun geutanyoe mantong, ramé dayah-dayah nyang tem teurimong santri mantong, jak jok aneuk miet lheueh puasa nyoe nyang ka tamat sikula. Nyoe meusigoe na dayah rayeuk di Kuta Krueng. Nyoe peugah lôn peugah meunoe kon. Nyoe pat na dayah rayeuk Walid Kiran. Nyoe pat na dayah rayeuk Teungku Mukhtar. Nyoe pat na Teungku Gurèe Samsuar. Nyoe pat na Abi Zulfikar. Jak jok aneuk pat nyang galak. Hana galak nyan jak jok sikula panyang-panyang jeuet cit hana peue-peue. Nyang penting jih beugöt. Bèk sampai aneuk geutanyoe jeuet keu ngeue neuraka ateueh tée inoe lam donya, jeuet keu neuraka watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umi-umi yang dirahmati Allah, umat Nabi Muhammad yang dimuliakan Tuhan, insya Allah leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Di ateueh ileumé hana bak ulôn tuan, huköm hana bak ulôn tuan, tetapi lôn peugah sedikit bayangan, kiranya ada manfaat bagi diri ulôn tuan dan Allah memberi manfaat kepada jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Lôn lakée meu'ah bak gurée-gurée bandum, kadang na nyang gasa, kadang na nyang meutajo, kadang na nyang tidak berkenan. Nyoe hanyalah keterbatasan daripada diri ulôn tuan. Pajan-pajan umi jak keudeh bak gampông Meuraksa, umi piôh bak pesantren ulôn tuan, umi beuh. Nyoe droe nyang ka buya kan toe nyoe. Nyoe na santri ci inoe nyang jak beuet keudeh bak pesantren lôn, ipak Teungku Multazam, aneuk Teungku Bileue. Nyang ideh jak beuet di Meuraksa. Ideh agam mandum pesantren hana inong. Alhamdulillah na aneuk murid ideh pesantren lôn 100 droe leubeh kureueng. Agam mandum hana inong. Inong peureulée sidroe sagai, ka na ideh. Oh, meunyoe na inoe sidroe teuk hana lôn puwoe keudeh lôn keubah inoe. Ha, ideh agam mandum sabab santri hana inong. Jadi alhamdulillah meunyoe na neujak-jak u Meuraksa, kadang na intat linto lé, atau neujak saweue ureuëng sakét lé, neupiôh bak lôn di gampông Meuraksa, umi beuh. Nak kujok adée-adée saboh beuh? Ha, lôn hana kupeugah adée teuh uroe ku adée-adée droe keudroe ku. Tapi mek saboh adée kupike keudroeneuh. Peugah bak lôn teuk nyoe lôn Walid nyang di Jangka Buya uroe nyan nyang droeneuh peurato bak seumeujid uroe nyan. Engka kutanyong ilong pat duek cupo malam nyan. Na goe nyang iyup tenda nyang teungak-ngak nyan. Ha, meunan beuh? Neupiôh, beuh? Ha, kujok adée-adée sapo-sapo. Nyang agam-agam lagée nyan cit kadang pat-pat meurumpok lôn neutegur. Lôn hana kupakai kupiah mirah sabe, sigoe-goe sagai kupakai kupiah mirah. Teuntée uroe rayeuk sagai. 17 Agustus miseue. Uroe-uroe rayeuk. Uroe tahun baru. Pat-pat nyang meurumpok lôn neutegur, neupeutaba kupi keu lôn. Ha? Biarpun le tajép lôn bayeue. Jadi, kiranya Allah meridai pertemuan pada malam yang berbahagia ini. Selamat untuk adik-adikku, para saudari-saudariku, mahasiswa-mahasiswi. Yakinlah belajar, insya Allah dunia yang kalian tempuh hari ini akan menjadi akhirat dan juga akan menjadi akhirat yang kekal, bisa menjadi bekal dunia, juga akan menjadi bekal akhirat di ketika kalian berhasil. Jangan mudah menyerah. Sesuatu yang kalian kerjakan pasti ada tantangan. Jangan mudah untuk terprovokasi untuk berhenti di atas perjuangan. Yakinkanlah, tiap perjuangan akan Allah ridai dengan niat ikhlas. Doakan kepada orang tua kalian, semoga bisa menghiraukan kalian sampai ke jenjang yang berhasil. Amin ya rabbal alamin, ya mujibas sailin. Askina wa abaina wa ummahatina jannatika jannatun naim ya rabbal alamin. Taleueng doa beu baru tawoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وآبائنا وأمهاتنا وبنينا وأزواجنا وعماتنا وخالاتنا وأهل بيتنا وأهل هذا القرية خصوصا يا رب العالمين. اللهم طول عمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا فاقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا استجب دعاءنا يا الله إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. وجد علينا يا الله إنك أنت الجواد الحليم. واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأهل بيتنا من النار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا سيد المرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله سلم على النبي محمد وصحبه أجمعين. الله على النبي سيدنا محمد أجمعين. Di mana ada yang tidak berkenan, kadang gasa bacut, lôn tuan lakée meu'ah. Ini hanya keterbatasan daripada diri lôn tuan. Meunyoe na manfaat, ini hanya bersumber dari Allah melalui lisan lôn tuan. Saleuem mulia keu gata-gata bandum. Kiranya Allah meridai pertemuan pada malam yang berbahagia ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.